Tuzan caan ah thawngṭha i hrawm dingin HBA hruainak in caan ka hmuh ve caah Pathian cung zongah kaa lawm i HBA hruaitu hna an cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei. Nihin ni kan nikhua kan caan zoh tikah kan vawleipi hi muihnak in a khah lio caan a si. Cu chungah cun nihin ni zumtu hna nih kan nunnak ah thazaang i lak ve ding in kaa thimmi Cathiang hmun hnih ah ka rak rel lai. Jeremiah dal 20 le dal kuanak caang 12 in caang 14nak e tiang kha ka rak rel lai. Nan ka hal i ka sinah thla nan cam ahcun nan bia kan ngaihpiak hna lai. Nan ka kawl tikah nan ka hmuh lai. Nannih nih nan lungthin dihlak in nan ka kawl tikah keimah cu nan ka hmuh lai, tiah Bawipa nih a ti. Jeim dal linak caang riatnak rak rel rih lai. Jeim dal linak caang riatnak. Pathian cu naih u law an naih ve hna lai. Misual mi hna nan kut kha i ṭawl u. Mi ziathiam hna nan lung kha i thianh u. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin ni kan vawlei zoh tikah hmundang, kaadang, ramdang hna ahcun minung ngaihchiat khuaruahhar vansang au in a ṭap cuahmahmi tampi kan hmuh hna. Micheu cu nu le pa, u le nau ruak i fim kho loin a ummi ngaihchia mitthli tla in khua a sami tampi kan hmuh hna. Micheu cu rian ngei loin a um i zeidah ka ei lai, zeidah ka din lai tiah lungrethei awlokchong vansang au in a ummi hna zong tampi kan hmuh hna. Cu chungah cun hi vawlei cungah kan ton bal lomi, kan hmuh bal lomi coronavirus hmuh khawh lomi, kan mit nih hmuh khawh lomi zawtnak ruangah minung tampi thihnak, lohnak le cun minung tampi hna nih zawtnak, fahnak le lungretheihnak awlokchong vansang au in an um lio caan ah hin nihin ni ah hin pakhatnak bik ah kan Pathian cu a ṭhawng tukmi Pathian a si le zeizong vialte thil ti khotu Pathian a sinak kha a thar in kan theih ṭhannak ding ah hin a biapi ngaingai. Psalm number 24 caang riatnak kan zoh a si ahcun kan Pathian cu a ṭhawng i khuaruahhar in a ṭhawngmi Pathian a sinak kha kan hmuhmi a si. Kan Pathian nih zeizong vialte a tuah khawhnak le kan Pathian cu zeizong vialte a sertu, zeizong vialte cungah nawlngeitu a sinak kha Psalm number 147 caang nganak zongah khan kan hmuhmi a si. March thla ni 29 ni zarhpini kan sining Hakha boruak ruah tikah hin ngaihchia mitthli tla in innchungkhar kip ah thlaza cam in a ṭhumi tampi kan um hna. Hi COVID-19 ruangah hin minung tampi nunnak ah thachiatnak, thlalaunak le lungretheihnak in kan khah lio caan a si. Cu ahcun Hakha khuachung ah biakinn vialte khar dih in mah innchungkhar cio ah Pathian bia in thazaang kan rak la cio hna. Cu chungah cun Pathian bia in thazaang kan laknak in kei zong ka nunnak ah Pathian nih khuaruahhar in lam a ka hmuhsakmi pakhat cu zeidah a si tiah cun innchungkhar tling te i Pathian thangṭhat ṭi zeitluk in dah a sunlawinak kha, zeitluk in dah man a ngeihnak kha a thar in a kan theihter ṭhan. Kan Baibal ca chungah kan zoh a si ahcun Samuel cauk pakhatnak dal 20 caang ruknak kan zoh a si ahcun Elkanah le a innchungkhar khar dihlak hna kha Pathian sinah raithawinak an tuah tawn i cutite cun an innchungkhar dihlak in Pathian kha a kawlmi, Pathian a thangṭhat i Pathian hmai a kawlmi innchungkhar khar an sinak kha Cathiang ah kan hmuhmi a si. Cun Joshua le a innchungkhar hna zong kha Joshua dal 20 le dal li caang 15nak ah kan zoh a si ahcun Amor pathian a bia cuahmahmi minung hna lak hmanh ah khan Joshua le a innchungkhar hna nih cun a nungmi Pathian, a ṭhawngmi Pathian, zeizong vialte thil ti khotu Pathian kha an innchungkhar dihlak in an biaknak kha kan hmuh. Hi bantukin COVID-19 ruangah biakinn khar in kan um lio caan zongah kanmah le kan innchungkhar khar cio in Pathian kan rak pehtlaih hi mi vanṭha ngaingai kan si. Biakam Thar chung kan zoh a si ahcun lamkaltu dal 11 caang 14nak ah kan hmuhmi cu Caesarea khua i ralbawi Cornelius le a chungkhar hna hi an innchungkhar dihlak tein Pathian a bia i Pathian a thangṭhat i an innchungkhar dihlak in innchungkhar khar ah Pathian a thangṭhatmi le innchungkhar khar ah pumhnak a ngeimi an rak si kha cucu Cathiang ah kan hmuhmi a si. Cu lawng si loin Laodicea khua ah hin Nimphas le a innchungkhar dihlak hna hi anmah inn te ah Pathian sinah thla a cam i Pathian a thangṭhatmi innchungkhar khar an si. Pathian kha an innchungkhar khar dihlak in a thangṭhat i Pathian mithmai a kawlmi innchungkhar khar an sinak kha Kolos dal li caang 15nak ah kan hmuh khawh. Cu lawng si loin Philemon te innchungkhar khar zong hi Pathian aa bochan ngaingaimi le an innchungkhar ah Pathian a sawm i an innchungkhar ah thla a cam i Bawipa a thangṭhatmi innchungkhar khar an sinak kha Philemon caang hnihnak ah hin kan hmuh. Hi hna innchungkhar khar hi Kolos khuami hna lakah hin Pathian aa bochanmi le an innchungkhar dihlak in Pathian he pehtlaihnak nun a ngeimi an sinak kha Cathiang ah kan hmuhmi a si. Cu lawng si loin Korin khua chung zongah hin Priscilla le Aquila hna an sining kan zoh tikah an innchungkhar te ah Pathian sinah bawmh a hal i Pathian a thangṭhat i nifatin te an nunnak ah Pathian a chim zungzalmi innchungkhar khar an sinak kha Korin kuat khatnak dal 16nak caang 19nak ah kan hmuh khawh. Cu lawng si loin Gaius timi pa hi Paul nih khual a tlawn ah a tlun tawnmi pa a si. Hi hna innchungkhar khar zong hi an chungkhar dihlak tein Pathian a zum i Pathian a thangṭhat i Pathian sinah lawmh bia a chimmi le Pathian a sawm zungzalmi innchungkhar khar an sinak kha Rom dal 16 caang 20 le caang thumnak ah hin kan hmuh khawh. Johan dal li caang 20 in caang 20 le caang khatnak kan rel a si ahcun Jesuh Khrih le Samaria minu bia an i ruahnak kha kan hmuh. Judah mi hna nih Jerusalem ah Pathian an rak bia i Samaria mi hna nih Gerizim tlang ah Pathian an rak bia. Cu chan lio ah cun cuticun anmah le an sunhlawihnak hmun ah hin Pathian kha a rak biami an si. Sihmanhsehlaw Jesuh nih minu sinah Samaria minu sinah a chimmi cu hi bantukin Pathian biak lo caan a phanh te lainak kha hika zawn ah hin a langhter. Pathian cu thlarau le biatak in biak caan a si te lainak kong kha a langhter. Nihin ni i biakinn khar thluahmah in mah innchungkhar cio ah thlarau le biatak in Pathian he kan i pehtlaihnak ding i a rak hmuhsak chungmi a si dawh zong a rak si. Cu caan cu nihin ah a tlung cuahmah nihin ah kan ton cuahmahmi chungah hin a pakhatnak bik ah Pathian zeizong vialte thil ti khotu Pathian kan cungah nawl a ngeitu Pathian Pathian dang nih an tuah khawh lomi siasal Pathian nih an tuah khawh lomi thil vialte a tuah khotu Pathian kan rak ngeih hi Laimi zong hi mi vanṭha ngaingaimi kan si. Hi lio caan ah hin kanmah le innchungkhar khar cio ah Pathian kan sawm i hi lio caan ah kanmah le innchungkhar khar cio ah a nungmi Pathian kan i ngeih hi hna a ngammi, aa lawmmi kan rak si ding hi a biapi ngaingaimi a si. Laimi tampi hna innchungkhar khar dihlak in Pathian kan thangṭhat khawh lo lio caan ah hi bantukin COVID-19 ruangah biakinn khar in caan kan hman cio tikah innchungkhar khar ah caan kan hman cio tikah hin Hi nih hin zei bantuk dah a langhter ti ahcun kan chungkhar tling dihlak in Pathian hmunkhat te ah ramkip i a ummi Khrihfa cio hna zong nih an rak thangṭhat ciomi le zeizong vialte Pathian, zeizong vialte sertu Pathian a sinak kha nihin ni ah hin kan biak hrimhrim ding a sinak kha hi nih hin a langhtermi a si. Zeizong vialte cung i nawl a ngeitu Pathian kan rak zumh le kan rak biak hi mi vanṭha ngaingaimi kan si. Ni ni vawlei cungah harsatnak lungretheih awlokchong vansang au in a ummi minung tampi hna lakah kannih Laimi zong hi aa tel vemi kan si. Sihmanhsehlaw Laimi cu kha bantukin kan hawi bantukin harnak a tongmi si u silaw kanmah le kanmah hmanh hi aa tawlrel khomi kan si hnga lo. Sihmanhsehlaw nihin ni ah Pathian nih Laimi nihin ni caan tiangah lam a kan hruai i nunnak a kan pek rih, damnak a kan pek rih i ayawk dinawk hnipuan fan i a kan pekmi cungah hin Pathian hi thangṭhat lo awk a ṭha lo i Pathian hi lawmh lo awk zong a ṭha lo i Pathian hi sawm lo awk zong a ṭha lomi a sinak kha cucu nihin ni nang le kei kan nunnak zongah hin kan theih kan hngalh rih dingah hin a biapi ngaingai. Cun a pahnihnak ah chungkhar tling in thlacam ṭinak caan ṭha kan ngeih khawhnak hi a si. Lamkaltu dal 12 caang 12nak kan zoh a si ahcun John Mark a nu Mary te inn ah hin thla an rak cam. An innchungkhar dihlak in Pathian sinah thla an cam i cu thla an rak cam hnawhchanmi cu Peter kha thonginn chungin a luat khawh nakhnga dingah thla an rak cam. Pathian nih khuaruahhar in rian a ṭuan i thonginn chungin cun a chuak taktak. Lungthin tak te le nun bungh i thlacam hi a rak biapitnak kha hika zawn ah hin a lang. Nini Laimi tampi hna, chungkhar tampi hna hi Pathian sinah lungthin khat te i thla a cam lomi chungkhar khar zong tampi kan um hna. Chungkhar pumhnak a tuah bal lomi le chungkhar herhbaunak hi Pathian sinah a chim lomi zong hi tampi kan um ṭheo tawn. Kanmah zuam in kan i zuammi thil hi tampi a um ṭheo tawn. Pathian kha sawm loin kanmah duh i kan tuahmi thil tampi a um ṭheo tawn. Sihmanhsehlaw hika hmun ah hika ah Cathiang ah kan zoh ṭhan a si ahcun Pathian nih nan ka auh ahcun kan leh hna lai a tinak kha atu nai zongah ka rak relmi kha a si. Pathian a sawm pengmi kan sinak ding hi a biapi ngaingai. Matthai dal 20 caang 18nak kan zoh a si ahcun ka min in minung pahnih pathum te thla nan cam a si ahcun nan sinah ka um ko, nan sinah ka um lai tiah a rak ti. Hihi nihin ni kan nunnak zongah hin a biapi ngaingai. Laimi chungkhar kan sining zoh tikah hin ram thumnak ah a ummi tampi fanau zong an um. Innchungkhar ah hin mi tarual kan tlawm ngaingai cang. Cu chungah cun Pathian sinah khukbil in thla kan cammi hi Pathian nih theih loin a um hrimhrim lai lo ti hi kei zong ka zumhnak a si. Jeremiah dal 20 le dal 9 caang 12 in caang 13nak ah atu nai kan relmi ahcun nan ka hal ahcun kan ngaihpiak hna lai, nan bia kan ngaihpiak hna lai, nan ka kawl ahcun nan ka hmuh lai tiah a tinak kha hika zawn ah hin kan hmuh. Jeremiah dal 30 le dal 3 caang thumnak ah kan hmuh ṭhanmi cu nan ka auh ahcun kan leh hna lai i a nganmi le a thukmi thil nan hngalh bal lomi kha kan chimh hna lai tiah a ti. Ni ni ah kan vawlei cungpi nih kan ton cuahmahmi thil hi zei bantukin kan ton lai i zei bantukin dah kan tawlrel lai ti hi minung sinak in tuak khawh le hngalh khawh a si hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw Pathian kan sawm a si ahcun hi bantuk i lungrethei awlokchong vansang au in kan um lio caan ah hin Pathian nih ngaihpiak lo le theihpiak lo in a kan um lai lo ti hi ka zumhnak a si. Cucun hi ni Laimi tampi zong nih kan zumh i kan hal ve a si ahcun Pathian nih khuaruahhar thil a tuah lai i cu khuaruahhar thil ahcun hi virus kan hmuh khawh lomi minung mit in kan hmuh khawh lomi zong hi hi zong hi a thiang lai tiah zumhnak ka ngei. Cucu Pathian sinah kan hal i Pathian bawmh kan hal i nifatin te kan nunnak ah kan herhmi damnak kan herhmi suingun chawva kan hmuhnak ding zongah Pathian sin i bawmh hal i thlaza kan camṭinak ah caan ṭha caan sunglawi a simi hi ni ni Laimi vialte hna zong nih kan theih ding ah hin a biapi ngaingai. Kan Laitlang lawng si loin hmundang ka kip i Laimi a ummi hna minung tampi hna zong hi Pathian sin i thlacamnak dingah caan a pe kho lomi minung tampi kan um. Chungkhar dihlak in Pathian sinah nunbung in thlacamnak caan a pe kho lomi tampi kan um. Sihmanhsehlaw COVID-19 ruangah hin Khrihfa innchungkhar khar Laimi tampi kan nunnak ah Bawipa nih kan nun a kan sersiamnak ding ah le kan himnak dingah Bawipa kan sawm ding hi a biapi ngaingai. Biakam Hlun chungah kan hmuhmi cu Judah mi hna hi thla a cam ngaingaimi an sinak kha kan hmuh. Pathian nih thluachuah a pek hna tikah a cheukhat cu cu thluachuah ahcun an i hlawm i Pathian kha an philh tawn i Pathian dantatnak an innak kha tampi kan hmuh tawn. Sihmanhsehlaw Pathian an sawm lengmang tikah Pathian nih a donghnak ahcun an nun ah luatnak a pek hnanak zong kha cucu Exodus chung zongah khan kan hmuhmi a si. Judah mi hna hi nikhat ah vui thum thla hi a cam lengmangmi an si. Zinglei nazi pakua ah an cam. Chun nazi 12 zongah an cam. Cun zanlei nazi pathum zongah hin Pathian he i hawikomhnak ngei tawnmi an si. Lungrual tein thla a cam i Pathian a sawmmi an si tawn. Nini Laimi leng i kan chuah khawh lo lio caan zongah hin Pathian kan sawm i Pathian kha kan sinah naihniam te i a um i kan herhmi damnak, kan herhmi ei awk tirawl a kan peknak ca dingah Pathian sinah nun bungh i thla kan cam ve ding hi a biapi ngaingaimi a si. Matthai dal sarihnak caang sarihnak kan rel a si ahcun Jesuh nih hal u law pek nan si lai, kawl u law nan hmuh lai, king u law innka cu onpiak nan si lai tiah a kan ti. Pathian nih rak ka hal hna seh ti hi a kan duhtu Pathian a si. Rak ka kawl hna seh tiah a kan duhtu hi Jesuh Khrih a si. Cun kan herhmi thluachuah kan hmuhnak ding zongah hin Pathian sinah thla kan cam i Pathian nih innka onpiak kan sinak ding zongah a kan chimh chungmi kha a si. Nini nang le kei hna Khrihfabu chung i a ummi zumtu dihlak minung kan nunnak ah hin ni ni caan ah hin Pathian hi vui zeizat khi dah kan sawm i Pathian hi kan caah damnak Pathian Petu Pathian, khuaruahhar thil lianngan a tuah khotu Pathian a sinak kha nini nang le kei zong nih kan sawm peng i kan hal peng i nifatin te kan nunnak ah himnak kan hmuhnak dingah Bawipa kan sawm peng ding hi a biapi ngaingaimi a si. Cucu thlacamnak in Pathian hi kan sawm zungzal ding hi a biapi ngaingai. Thessalon cakuat dal nga caang hlei sarihnak ah kan hmuhmi cu Paul nih Thessalon khuami hna ca a kuat tik hna ah a zungzal in thla cam u tiah a ti. Minung hi kan fimnak, kan thiamnak, kan ṭhawnnak kan i bochan tikah thlacam hi kan daithlang tawn. Sihmanhsehlaw nihin ni COVID-19 thahnak dingah hi virus thahnak dingah minung fimthiamnak in an ser khawh lo tikah minung rumnak in an ser khawh lo tikah hi ah hin kannih cu a kan sertu Pathian, zeizong vialte cungah nawl a ngeitu a ṭhawng bik Pathian kan ngeihmi Jesuh Khrih kha kan sawm zungzal ding hi a biapi ngaingaimi a si. Cu kanmah le kan innchungkhar te ah a zaw a fakmi hna caah sizung i rianṭuantu, mi a zohkhanhtu, a thlopbultu hna caah an himnak ding zongah kan umhmun te i thlaza kan rak campiak ve ding hna zong hi a biapi ngaingai. Cu pinah thla kan campiak dingmi hna, kan cam dingmi phone ah aa tel rihmi cu zeidah a si tiah cun a ṭha lomi thil, zawtnak vialte hna hi Pathian sinah kan hal ahcun a kan teipiak lai nak ding zong kha kan zumh ve i Bawipa kan sawm zungzal ding hi a biapi ngaingai. Isaiah dal 30 le dal riatnak caang nganak ah kan hmuhmi cu Hezekiah kha a zawt tuk caah an nunbung in Pathian sinah thla fakpi in a camnak kha kan hmuh. Pathian sinah nunbung in thla a cam tikah Pathian nih a thlacamnak kha a leh i a thi lai tiah an ruah cangmi pa kha damnak a hmuh i kum 15 nun saunak Pathian nih a chapnak kha kan hmuh. Kan nunnak a ngeitu Pathian, kan nunnak ah khuaruahhar in rian a ṭuan khotu Pathian kan sawm ding hi a biapi ngaingaimi a si. Ni ni ah hin ram rum zong hi bochan awk a rak ṭha hrimhrim lo. Ram ṭha kan um zongah ram ṭha nih hin thil zeimawzat cu a kan tuahpiak khawh lai natein a tuah khawh lomi thil tampi a um. Sihmanhsehlaw zumtu hna kan Pathian nih cun khuaruahhar in thil a tuah khawhnak kha ni ni nang le kei zong nih kan theih ṭhan i kan innchungkhar te ah Kan innchungkhar cio in thlaza kan rak cam ve ding hi a biapi ngaingaimi a si. Hi bantuk thil kan tonmi hi zumtu hna kan caah cun midang caah thlaza kan camnak, kan innchungkhar khar caah thlaza kan camnak, kan miphun caah thlaza kan camnak le kan ram caah thlaza kan camnak caan ṭha kan rak ser ve ding hi a biapi ngaingai. A pathumnak ah vun langhter ka duh rihmi cu hi bantukin innchungkhar khar ah i er in caan kan hman lio caan ah hin pakhat le pakhat kan i bawmhnak ca ding le pakhat le pakhat i hawikomhnak ah caan ṭha kan sernak ding hi a biapi ngaingaimi a si. Laimi hi mikongko tampi kan um. Kanmah le kan innchungkhar khar cio ah lungrual te um theng lo i mah duh carei in khua a sami zong hi tampi kan um. Sihmanhsehlaw atu karlak ni hnih thum chung te i innchung i erh kan si lio caan ah hin zeitluk in dah hmunkhat te i um ṭi le khuasak ṭi le i bawmh le i hawikomh a nuamhnak hi tampi kan nun nih a theih chin thluahmah. Cu ahcun minung tampi hna nihin ni ah hmunkhat te a um kho lo i kaa dang hmun dang ah a ummi hna zong tampi kan um ṭhiamṭhiam hna. Hi bantuk zawtnak COVID-19 ruangah hin innchungkhar kha ei er in Laitlang ah i er in hmun dang kaa dang i kan umnak cio ah kan rak i er i kan rak i khumhmi zong hi pakhat le pakhat kan i hawikomhnak a ṭhawnnak ding ah le pakhat le pakhat nun kan i hrawmhnak ding le kan i bawmhnak ding i caan ṭha a rak si zong hi ni ni nang le kei nih kan nun ah kan theih ṭhan ding ah hin a biapi ngaingai. Galati cakuat Dal ruknak caang hnihnak kan rel a si ahcun Paul nih Galati mi hna kha nan thilrit kha i chawng u tiah a rak ti hna. Cucu thilrit i chawn kan timi hi minu pakhat mipa pakhat nih harsa ngai in a rak ton cuahmahmi thil kha kannih nih kaa khatkhat in thil dangdang in a nun kan chawn ve ding le kan sining kan hrawmh ve ding le a nun ah luatnak a nun ah hnangamnak a hmuh khawh ve nak ding i kan rak bawmh ve nak ding ah hin caan ṭha a rak si. Nini Laimi tampi hna rian lo in a ummi khua a sami hna ramleng i ummi zumtu nulepa tampi an um hna. Innchungkhar khar te ah lumsa te um lomi hna caah cun nihin hi kan caan ṭha a si. Innchungkhar khar hi hmunkhat te ah a ṭhu dir ṭi lomi hna caah nihin ni caan hi caan ṭha a si. Cu caan ṭha cu a hmang thiammi kan si ve ding hi a biapi ngaingai. Nihin ni ah sibawi te, sisiamah te hna nih minung tampi an zawtnak khamh kho dingin a bawmtu hna minung tampi kan hmuh hna. Cu nun cu nihin ni ah hin cawn awk a tlak ngaingaimi a si. An nun an hrawmh hna, an sining an hrawmh hna i midang nunnak midang nih nunnak an hmuh khawhnak dingah le midang nih hnangamnak lawmhnak an hmuh khawhnak dingah volunteer in pumpek in rian a ṭuanmi hna kan hawile hna tampi an um hna. Cu hna cu nihin ni um kan um hmun tein an nun kan hrawmh ve hna ding hi a biapi ngaingaimi a si. Efesa dal linak caang hnihnak kan zoh a si ahcun pakhat le pakhat i bawm u. Cutin nan i dawtnak kha langhter u te pakhat le pakhat kha i bawm u law cuticun nan i dawtnak kha langhter u tiah a ti. Sibawi te sisiamah te nih a zaw a fakmi hna cungah dawtnak zawnruahnak thinlung ngei bu tein an bawmh hna, an chanh hna, an nun an rak hrawmhmi hna hi duh a nung ngaingaimi Pathian rian a ṭuantu hna an si. Cu hna caah an herhmi kannih zong nih kan hrawmh khawh ve hna ding hi a biapi ngaingai. Galati dal ruknak caang hnihnak i thilrit i chawn kan timi hi mi pakhat nih cun a ngeihchiah a chawva kha midang va bawmhchan in a tuah khawh hnga. A cheu nih cun a nunnak in atu bantukin sibawi te sisiamah te hna nih hin an nunnak an caan an thiamnak hna hmangin a zaw a fakmi hna tampi an bawmhchanh hna. Hihi Pathian rianṭuan Pathian nih a duhmi, Pathian lung a tongmi raithawinak a si kha ni ni nang le kei zong nih kan philh lo dingah hin a biapi ngaingaimi a si. Hebrew dal hlei thumnak caang hlei ruknak kan zoh a si ahcun pakhat le pakhat cung i ṭhatnak tuah kha philh hlah u. Hihi Pathian lung a tongmi raithawinak a si, tiah a ti. Ninia innchungkhar tling tein innchungkhar ah hmunkhat te ah i hawikomhnak kan ngeihmi nih hin tampi lumsatnak a chuahter i tampi zawnruahnak a chuahter i hihi COVID-19 kan tonmi hi Laimi kan ca le bang ahcun fim a kan chimtu a si rua tiah ka ruah. Cucu zeicah kan ti a si ahcun nu le pa a chawn bal lomi le nu le pa phaisa a kua bal lomi le u le nau phaisa a kua theng bal lomi hna zong i hi COVID-19 ruangah hin nu le pa u le nau cing le la saherhnak in bawmchanmi kan unau hna tampi an um. A cheukhat cu an hmuhmi chung tein midang zawn ruahnak ngei bu tein mi a bawmchanmi hna zong tampi an um. Cucu Pathian nih a duhmi, Pathian nih a cohlanmi raithawinak a si kha ni ni nang le kei zong nih kan philh lo dingah hin a biapi ngaingaimi a si. Hmunkhat te i lungrual te i umnak nih hin zei khi dah thil a hei chuahpi rih kan ti a si ahcun zeizong vialte harnak vialte kha a tei khawh dih. Pakhat le pakhat i bawmhchanhnak, pakhat le pakhat i dirkamhnak le pakhat le pakhat nun i hrawmhnak nih hin piahtana vialte a tei khawh dih, a phisin khawh dihnak kha kan hmuh khawhmi a si. Lyndon Johnson zong nih a chimmi cu mibu he midang he kan i bawm in rian kan ṭuan a si ahcun harnak vialte kan tei khawh dih te piahtana vialte hi kan phisin khawh dih tiah a ti. Hi chungah hin nangmah le keimah zong herhmi kan si ve. Nangmah le keimah Pathian nih thluachuah a kan pekmi chung zong in mi nunnak hrawm kho ti ding ah hin herhmi kan si ve nak kha ni ni nang le kei zong nih kan theih ve ding ah hin a biapi ngaingaimi a si. Nini kan vawlei sining zoh tikah sifak santlai lo tampi ei awk din awk hnipuan faneih a ngei lomi tampi an um. Nangmah le keimah nih an nunnak ca dingah khuaruahhar in thil lianngan thil ṭha kan tuahpiak kho dih men hna lai lo. Sihmanhsehlaw minung pakhat te a nunnak kha minung pakhat te a nunnak ah minung pakhat te a nunnak caah thil a hmete kan tuahmi kha a biapi ngaingaimi a si. Nangmah le keimah nih thil hmete pakhat kan tuahmi kha an caah hrang a tlai ngaingaimi a sinak kha nini nang le kei zong nih a thar in kan theih ṭhan ding le hi bantukin thil kan tonmi nih hin kan nun ah fimchimtu ah kan i lak i cuti te cun Pathian nih thluachuah a kan pekmi chung i midang ca i nun kan hrawmh ve nak dingah hihi a biapi ngaingaimi a si. Martin Luther nih a chimmi ka uar ngaingaimi pakhat zeidah a si tiah cun Pathian nih kut pahnih a kan pek hi sullam a ngei tiah a ti. Kut pakhat cu Pathian sinin thluachuah kan hmuhnak kut a si. Kan kut pakhat cu Pathian nih thluachuah a kan pekmi kha midang nun kan hrawmhnak ca dingah a kan sermi a si tiah a ti. Nihin ni ah hin Pathian nih kut pahnih in a kan sermi hi midang caah zawnruahnak thinlung kan ngeih ve nak dingah hin kan hman ve ding zong kha a biapi ngaingai. Pakhat cu Pathian sin i thluachuah kan hmuhnak, Pathian nih thluachuah a kan pekmi kan donhnak kut ah kan hman i cucu pakhat cu midang nun kan hrawmh ve nak dingah kan hman ve ding hi a biapi ngaingai. Nihin ni ah hin harsatnak a tongmi, nihin ni ah hin lungretheihnak a tongmi kan pawng kan kiangkap ah ral lak le sa lakah khua a sa cuahmahmi kan Lai miphun hawi tampi an um. Hi hna caah hin zeitluk in dah nun kan hrawmh khawh ve hna i hi hna sinah hin tah zeitluk in dah kan an nun kan chanh khawh ve hna ti hi ruah a phu ngaingaimi a si. Joseph Hertz timi pa nih a chimmi pakhat cu zeidah a si tiah cun mi zawnruahnak na ngeih caan kha midang cungah zawnruahnak saherhnak na ngeih caan kha Pathian he naa naih bik caan a si tiah a ti. Ni ni nang le kei kan nunnak ah tah zawnruahnak saherhnak midang cungah kan ngei ve maw? Kanmah ṭhanchonak le kanmah kan thil zuarmi miatnak ca ding lawng ah dah khua a sami kan si. Zawnruahnak a ngeimi hna nun ahcun santlai lomi hna, sifakmi hna an caah ṭhathnemnak zeital a um hnga maw tiah a ruatmi le a pechan siangmi an sinak kha tampi an nun in hmuh khawh le cawn khawh an si. Cucaah cun nihin ni ah hin innchungkhar khar te ah kanmah le kan innchungkhar khar cio te ah kan i er in kanmah le innchungkhar khar cio te ah khua kan sak i kan ṭhut dir lio caan ah hin kan pawng kan kiangkap mi harnak a tong i ral lak i a zaammi hna le kan pawng kan kiangkap ah kan minung hawi kan vawleipi mitthli tla in a um cuahmah lio ah hin kannih zong nih kanmah le kan umhmun tein a kut a sammi kan si i a bawmchan khomi zumtu fanu fapa kan si ve ding hi a biapi ngaingai. Hi bantukin thil kan ton lio caan ah innchungkhar khar tein khua kan sak li khoika hmanh ah kal khawh lonak, khoika hmanh ah kalnak onh kan si lo lio ah hin Pathian he pehtlaihnak nun a ngeimi kan si. Kan Pathian cu a ṭhawngmi Pathian, khuaruahhar Pathian a sinak kha kan nun ah thei ṭhan in Bawipa a sawm zungzalmi zumtu kan si ding hi a biapi ngaingai. Chungkhar tling tein Pathian a bia i chungkhar tling tein Bawipa a lawmmi kan si ding le chungkhar tling tein Pathian sinah khukbil in thlaza a cam i nun buk i thlaza a cam i Pathian sinah sual ngaihchih in thlaza kan camnak ah caan ṭha kan ser hna i cuticun innchungkhar khar i hawikomhnak kan ngeihmi innchungkhar khar ah hmunkhat te ah kan ṭuanṭi kan ṭhutṭi kan dirṭi mi hna hi caan ṭha kan hman i innchungkhar khar hi zeitluk in dah a biapit i innchungkhar khar lumsa te i khuasak ṭi hna hi zeitluk in dah a ṭhat i midang nun kan hrawmh khawhnak dingah a hrampi a rak sinak kha thei ṭhan in hi bantuk caan hna hi caan ṭha kan i lak ve ding hi a biapi ngaingaimi a si. A donghnak le chim ka duhmi pakhat cu zeidah a si tiah cun nihin ni kan tonmi thil hna vawleicung ah a hme bik tiah kan ruahmi virus nih kan nun tam tuk a hrawh lio caan le kan thinlung tam tuk a hrawh lio caan le vawleicung sipuazi a hrawh lio caan zongah hin zumtu hna nih cun kan nunnak ah hin Pathian kan sawm ding le kannih cu a ṭhawngmi Pathian a neimi kan si, Pathian a zummi kan si ti hi kan nunnak ah a thar in thazaang kan i lak ding le biakinn chung lawngah pumhnak a um lo, innchungkhar khar zongah Pathian a um zong kha chungkhar dihlak nih kan theih ding le kan innchungkhar cio hi zeitluk in dah a biapit i chungkhar in Pathian rak thangṭhat i zeitluk in dah a biapit hi ni ni nang le kei kan nunnak zongah a thar in kan theih ṭhan ding hi cucu Pathian nih a kan duhpiakmi a si lai tiah ka ruahmi a si. Cu lawng si loin a pahnihnak i ka chimmi ka nolh ṭhan a si ahcun Pathian he kan i pehtlaihnak dingah le Pathian nih kan cungah khuaruahhar in rian a ṭuan khawhnak dingah cun Pathian kan zum i kan sawm le cun innchungkhar ah pathumnak ka chimmi chungah khan Pathian Nifatin te kan nunnak ah Pathian he hawikomhnak kan ngei i karhlang i kan nun midang caah a hrawm i kan sining Pathian nih thluachuah a kan pekmi mi kan hrawmhnak ah caan ṭha caan sunglawi kan hman ve nak dingah hin a thar in thazaang lakṭi dingah sawm kan duhmi hna a si. Cathiang kan hmuh bantukin Pathian cu kan naih a si ahcun amah nih a kan naih ve lai. Pathian cu kan auh a si ahcun amah nih khuaruahhar in kan caah rian a ṭuan lai caah kanmah le kan innchungkhar khar cio tein khua kan sak i kan ṭhut kan dir lio caan ah hin Pathian a sawm i Pathian sinah thla a cam i midang nun a hrawmmi zumtu si ve ding hi sawm kan duhmi hna a si. A ṭhami um a si ahcun Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Thla kan cam lai. Kan nunnak ngeitu kan biakmi kan Pathian Bawipa nihin ni caan tiangah Laimi hna na kan dawt i nihin ni caan tiang nunnak na kan pek, damnak na kan pek, ṭuan kawl khawhnak thazaang na kan pek rih caah na cungah kan i lawm. Bawipa kan Pathian Laimi dihlak hmunkip kaa kip a ummi ca zongah thla kan cam. Bawipa kan Pathian nangmah nih damnak pe hram hna, himnak zong pe hram hna law anmah le an umnak hmun cio in nangmah an i pehtlai i nangmah an i sawm i nifatin te an nunnak ah nun man ngei tein kar a hlangmi pumpak pakhat cio an si khawh nakhnga nangmah nih umpi hram hna. Atu lio caan ah kan vawlei cung bia Bawipa mitthli tlaknak in khua a sa cuahmahmi le lungre a thei i awlokchong vansang a um cuahmahmi Bawipa kan Pathian ramkip ah a ummi na fale ca zongah thla kan cam. Bawipa an ca zeihmanh tuahpiak khawhmi hna kan nei lo, sihmanhsehlaw a ṭhawng tukmi Pathian, khuaruahhar Pathian, zeizong vialte thil ti khotu Pathian na sinak kha na fale pumpak pakhat cio an cungah van i phuang hram law, Bawipa kan Pathian a zawmi hna nih damnak an hmuh i ngaihchiami tlami hna nih. nih nangmah sinin hnangam daihnak, lawmhnak an hmuh i rian a ngei lomi hna nih a rauh hlan ah rian ṭha an ṭuan khawh nakhnga le Bawipa kan Pathian ei awk din awk hnipuan faneih a ngei lomi hna nih nangmah sinin thluachuah an co i cuticun Bawipa kan Pathian ei awk tirawl a ngei zungzalmi an si khawh cio nakhnga nangmah nih thluachuah hram hna. Hi kan ram chungah Bawipa kan Pathian a zaw a fakmi vialte hna ca zongah thla kan cam i nangmah nih damnak pe hram hna. Ral lak i Bawipa a zam cuahmahmi Bawipa kan Pathian Lai miphun chungin a tlong a leng cuahmahmi hna ca zongah thla kan cam. Nangmah nih Bawipa kan Pathian zen lak le kuan lak zong in Bawipa nangmah nih himnak pe hram hna, damnak pe hram hna law cuti cun Bawipa nangmah an zoh i Bawipa kan Pathian nangmah an bochanmi an si khawh chinchin nakhnga hi vawlei cungah harsatnak kan ton cuahmah lio zongah Bawipa a kan hlaw lotu Pathian khuaruahhar Pathian na sinak kha a thar in kan theih ṭhan khawh dih cio nakhnga nangmah nih kan nunnak cungah Bawipa kan herh ning in Bawipa kan Pathian thluachuahnak he lam kan hruai hram ko tiah khamhtu Bawipa Jesuh Khrih sinah zaangfah in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen.